Selamat pagi. Di sini saya memiliki ayam yang ngorok. Ayamnya sehat, tapi ada berlendir di bagian lehernya. Saya akan menunjukkan bagaimana cara mengobatinya. Yang dibutuhkan pertama itu minyak kayu putih, bulu ayam untuk mengeluarkan lendir, dan ini tiamisin. Ya, untuk pertama-tama kita akan mengorek lendir untuk dikeluarkan. Kita keluarkan dulu lendir yang ada di tenggorokan ayam. Ya. Setelah itu kita beri minyak kayu putih. Kita beri minyak kayu putih di bulu ayam. Ya, setelah itu kita masukkan ke dalam mulut ayam kembali. Gunanya itu agar leher ayam terasa lega. Ya. Dan yang terakhir kita beri tiamisin 500 mg. Ya, bentuknya kapsul. Kita buka saja, kemudian serbuknya dimasukkan ke dalam mulut ayam. Ya. Sekian dari saya. Terima kasih.